Hola amigos y bienvenidos de nuevo. Hoy os voy a contar la solución de mi problema cuando no arrancaba el coche. Le daba ese contacto, encendían todas las luces, normal como siempre, y arrancar nada. 3, 4 veces y nada. Bueno, el primero fue checar un fusible que es la bomba combustión. He visto aquí que el número 28 es el fusible para la bomba de combustión. Que como lo pone en alemán, pues es este de aquí. De abajo, la parte izquierda, el 30 de abajo. Bueno, como vemos, a ver si aparece el número del fusible. Ahí pone 28, es de 20 amperios. Puedes checarlo con un multímetro. Le damos a este al auto y nos dice que está bueno. Y después de eso, pues hacer diagnóstico, a ver qué pasa, pero no se conectaba con la computadora del coche, no se conectaba con el coche. Antes sí, pero esta vez no. Pues si no se conecta, 99% es el relé que lleva aquí en esta caja aquí. Bueno, primero quitamos esta goma y levantamos el plástico y vemos un tornillo, 2, 3, 4 y este que es más difícil se encuentra por aquí abajo. Bueno, a ver si aparece por aquí. Este de aquí. Es una tapita normal y voy a usar esta llave que es más cómoda, 16, no se ve. Se hace falta poco para hacerlo. Y para salir, a mí me va a salir fácil porque ya la he quitado una vez. Pero vosotros intentáis quitar la tensión que lleva empujándola arriba, abajo. Como veis, en mi caso sale fácil, pero a vosotros a lo mejor os va a costar un poquito, pero sale. Para este tornillo de aquí, que es incómodo sin quitar este plástico porque no tengo miedo, porque está viejo, a ver si se rompe algo, por eso no lo quito. Caraquitas pequeñas podéis usar por aquí, herramientas como esta, que pueden entrar así, algo así. O estas de aquí, que están flexibles. Bueno, empezamos con esos tornillos que están fácil. Y voy a probar esta llave, que es caraquita también, para quitar este tornillo. Cabe bien. Bueno, aflojando un poquito la otra llave, porque no me da mover mucho. Voy a intentar con esta. Aquí, como vemos, voy a cortar las herramientas porque ya son mucho por aquí. Aquí vemos este plástico, normalmente tenía que haber algo como clips aquí, no sé, tenía que estar cogido, pero en mi caso no está. Y ahí, como vemos, está apoyando ahí. Pasamos el plástico por aquí, encima, ahí para que no pase, y ya se ve el tornillo mucho más mejor. Está ahí. Podemos meter un destinador pequeño por aquí o levantándolo ese del plástico para llegar a este tornillo. Pero bueno, vamos a ver. Bueno,
algo así. Por fin ya lo tenemos. Y ahora podemos sacar la caja. Y aquí tenemos la computadora del motor. Se quita. Vemos que tiene una pestaña grande aquí de la marina. Se quita de esta manera. No hay nada. Y después podemos levantar la computadora. Bueno, en mi caso está seco. Antes se lo limpié un poquito cuando no arrancaba. Pero esos fusibles tengo yo. Pero a mí me ha fallado este de aquí. Para enseñaros, hay dos clips por aquí. Es este relé. Hay bastante vídeos cómo funcionan cada cosa para qué es, pero en mi caso creo que se ha roto un alambrito por aquí. A ver si aparece, si se ve. Ahí este. Como se ve, he sufrido algo de calor, como parece, porque en el medio es más clarito. Pues cuando le daba contacto, no hacía clic el relé. No sé, los imanes que lleva, es que no hacían este clic que hacen los relés. Y a tocarlos manual con la mano y arrancar, sí que arrancaba. Pues le puse cinta, así pegado conforme está, le puse cinta, lo puse otra vez en el coche y sí que arrancaba. He esperado 5 minutos a ver si se apaga algo, pero no, sí que iba bien. Y ponerle cinta de aislante hasta ir hasta la tienda o hasta el mecánico para comprar uno nuevo y ponerlo. Sí que le puse cinta de aislante y a 20 metros se apagó el coche. Parece que el combustible, lo que tenía el filtro de gasoil, se ha acabado y se apagó el coche. Ya después, cuando lo tocaba otra vez y quería arrancar, pues nada, ya no quería arrancar. Pues me conseguí otro relé. Esta es la reserva que tengo, el otro está puesto. Lo puse y tampoco quería arrancar. Os digo todo esto porque he visto por YouTube, después de todo esto, como ponen cinta de aislante aquí para que estén unidos los imanes y así arranca el coche y funciona. Sí, pero a mí me funcionó 5 minutos parado el coche y unos 20 metros ya se ha parado. Y a cuanto quería marcharme, pues en 20 metros ya se ha parado. Pues esto a mí no me funcionó con la cinta de aislante, porque lo he probado, porque cuando lo tenía así con la mano, pues sí que arrancaba el coche. Por eso os digo, porque no, a mí no me funcionó esto, depende cómo está fundido el relé, no lo sé, pero a mí no me funcionó este truco con la cinta de aislante o lo que sea para unir los imanes. También compré este relé de aquí, no sabía de qué es, lo compré de la casa de Volkswagen, es diferente número, como parece, el mío es de 395 y ese es 646. Me dijeron de ahí cómo hacen la misma función todos y se usan en varios coches. Estos relé, no pasa nada que el número es diferente, pero hacen la misma función. Digo, si lo dicen esos de la casa de Volkswagen, pues voy a comprarlo. Este también cuesta 38 euros por ahí. Sí, 38. Pero no lo cambié porque a cambiar este e intentar arrancar 3-4 veces y que arrancó el coche, hasta el día de hoy todo está normal. Bueno, tengo una reserva. Creo que es para regular la tensión de esos dos relés que tenemos por ahí. A lo mejor cuando llega a 10 voltios no es suficiente para traer combustible en el coche. En la bomba de combustión, en el motor, a lo mejor activan
los inyectores, no lo sé. Si sabe alguien, pues sería bien que comenta cada relé para qué es. Pues bueno, después de poner el nuevo relé, este de aquí, el 219, ya se podía conectar la computadora y ya podía leer los fallos que tenía el coche. Pues después de todo esto, si no arranca el coche y queréis diagnosticarlo y no se conecta, pues es este relé 219. Y si intentáis arrancarlo, pues sería bien que tenéis buena batería o alguien que os ayude, porque cuesta arrancar. Es igual cuando os quedáis sin gasoil hasta que se pulga el coche, hasta que se pulga el filtro de gasoil, hasta que se llene, cuesta arrancar. A mí me costó 4 o 5 veces girando por 4 o 5 segundos y la cuarta o quinta era, no sé, sí que arrancaba. Por eso a veces cuando lo ponemos y no arranca, tenéis que intentar un poquito de más para ver si arranca. O este relé de aquí también está culpable para la tensión de esos dos relés, para que le trae 12 voltios. Porque si falla y le entrega 10 voltios, pues no van a cumplir su función y no va a arrancar tampoco. Yo por eso me compré uno más, a ver si no arranca con este, pues cambiaría este también. Pero con este solo era suficiente. Bueno, aquí también tenemos dos fusibles. A este parece que se ha salido el plástico que lleva por encima. Y hay uno más aquí de 15. También podéis checarlos si están fundidos y tal. Pues espero que os haya ayudado con este vídeo. Hasta pronto.